E monumento aki ta e edificio di mas bieu di cualkier iglesia of misa na Aruba. Cual e ta? E Misa Fatima, e Kerki Protestant Oranjestad, e Kerki Protestant di Piedra Plat of e Misa San Francisco. E kaya aki tin un nòmber di un konosido polítiko i matematiko. Kua e ta? Erasmusstraat, Sibeliusstraat, Gutenbergstraat òf Johan de Wittstraat? Ja, mi ta ready, si. E pregunta ta, e ranchero aki a kuminsá su karera polítiko bou guia di Watty Vos. Ken e ta? Jacobo Helder, Roy Richardson, Mario Sivinger of Benny Sivinger? Benny Sivinger. Epa, nice! Mi ta bebe sinku shen helder. E tin mas edat ku bo, p'esei e monumento aki ta e edifisio di mas bieu di kualkier iglesia na Aruba. Kua e ta? Misa Fatima, Kerki Protestant di Oranjestad, Kerki Protestant Piedra Plat òf Misa di San Francisco? Misa di San Francisco. Mm, mi ta tin un feeling bo di bisa esei, pero ta fout. Misa Fatima, Kerki Protestant Oranjestad, Kerki Protestant di Piedra Plat of Misa San Francisco? Mi no sa. Ah, ta duro, no? Kerk Protestant Oranjestad. Eso, correcto. Esa, esa. Awo bo sa? Awo mi sa.